Nollywood actor Zack Orji is stable condition. Abuja hospital confirmed. Yes, Zack Orji was reportedly said that he fell down on a bathroom in his house and was rushed to hospital. He almost kpai, but the hospitals now dey confirm say he's now stable. He don dey do well now. Zack don dey advance small. Everybody know, even as the man dey try to look young every day, we know say na one of the oldest actor wey Zack dey. Don reach 70 now. So he don try. Zack Orji, one of the This one sef na we just say legends. We just, we the Sabi Boys, get well soon, my brother. Yes, because una heart. Yes. They say many people, Oluremi Tinubu, that first lady went to visit him. The Dem gather go. Minister of Work, all the na Abuja in dey so those people they are close to the Minister of Work, David Umahi's wife and one other. When I dey see say all those women, yeah, they went. So things go don enter account. So my brother, I get some kind sickness wey dey bring money. My brother, look at only say e fall. Only say e fall. So. Now if I don fall. So only say e fall. Me, I go fall today. Jesus. I go fall for oga office. You go fall, oga go say, give him bitter leaf water. No, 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 see the lie here, see the lie here. If, after this program, I go go president office, Steve Ojo office. I say, ah, sir, Zack Orji fell down from his bedroom and they give am money. Sir, I want to fall. As I fall, oga go say, eh? Abeg shift, shift, shift. Na that place I wan fall my own. Okay, I try am and say, if you want to be like the rich, you behave like the rich. Like you emulate them. I come say rich, no dey too chop early morning, drink small coffee and one slice. I try am on Saturday. Yeah, this Christmas, Saturday wey I get wedding now. I say, make I drink small coffee. Just chop one slice of bread. Na why I dey anchor well, now I collapse. Na the one wey dey serve bread. Ẹ fún lóúnjẹ, ebi ni, ebi ló pa, ebi ló pa. Ee ni ẹ kì í ṣe síkìlà.